Le corps panique. L'instant où ça meurt, celui où ça va mourir, un demi-tour de tête, un regard fouetté par la fulgurance de l'impact, tranché par son improbabilité, le calme des affaires courantes, crevé à même le ciel distendu, un ravage déchaîné qui pousse, fonce assourdissant dans un chaos étrangleur, pans de murs en débâcle, à travers le gouffre subit, pierres tombales portées par les flammes, qui retombent dans des fosses éphémères avec fracas, à cet instant, sous l'empilage acéré des débris, parmi les lourds remous d'ouragan, sentir en soi le dernier vacillement de l'intenable, terreur au corps, la braise de la souffrance qui passe, sous l'horizon tout de suite effacé, s'éteint chétive, sans lueur. Hors de vue, la mort en masse, dans l'entrechoquement effréné de poutres et de piliers, os brisés perçant la chair, parmi les câbles broussailleux, un élan démultiplié d'embruns vivants, corps éjectés, alimente le roche obscure en fusion, les alluvions de béton aux plaies gémissantes. Il ne reste plus rien d'humain, cheveux, mains, visage, ni de qui, ni quoi, tout est englouti, informe sous la coulée de feu, la vomissure du carburant, règnes entremêlés, couches géologiques d'agonisants, de prémourants. Et si, au point précis où ça lâche, si la conscience était à son paroxysme, l'acuité du corps qui se rend privilège de condamner surtout avant le magma nécrosé, et si, pour d'autres, le ruban était coupé net, arrêt sur image vierge, courant interrompu, d'abord ils, elles étaient là, puis rien, même ce puis est de trop, une existence, point final, clarté inerte de la syntaxe à la rescousse, d'obsession en intuition fugace, la pensée de la mort comme luxe ultime, nerfs allumés. Dans les cratères, les galeries de mines enrouées des bureaux, balancements périlleux de blocs sur esquilles, le désespoir tâtonne, près de crissements tectoniques contagieux, les séismes caverneux prédisent à ras de soleil un réel engouffré, trappes grandes ouvertes sous les pieds des pendus, planchers changés en fenêtres du vide. Les cordes du malheur suivent la trombe nébuleuse, toute droite elle tombe sans avoir le temps de fléchir, dans le ravin qui s'affaisse, ligne de vie aspirée en bas vers le tumulus immédiat, mât liquide d'une architecture croulant sous le pouce du ciel. L'implosion sur fil à plomb happe tant d'éclairs d'éternité, rouges ascensions abruptes hors des bouches, légèreté de la lourdeur plutôt que gravité. Dans une turbulence monstre, les cœurs jaillissent condensés, tisons délicats dans ce trou d'air, alors les corps broyage dans une jungle charbonnée, enchevêtrée à l'infini pour les témoins, pour les chiens en quête de tunnels, sur les décombres, aux parfums vacants. Un sursis de 10 secondes, de haut en bas, vélocité de TGV, au point où les eaux rejaillissent dans la boue originelle, sourde percussion de fontaines ensevelies dans leurs restes mouillés, à la lisière du réel respirable, les empilages cramponnés au châssis, relâchent des nageurs inexpérimentés le long des façades, leur silence au-dessus des hoquets de stupeur. Quitter au bout de soi une mort pour une autre qui s'empare de chaque poids sans se resserrer, le corps dans tous ses états, tête baissée, culbutant en étoile, sous la férocité du vent qui le pèle, les cris à l'encre invisible autour d'une ossature déjà délestée. La main dans la main, mariage inouï pour ce dernier pas, le pied leur manque à jamais, pacte vite défait,
L'espace les reçoit mouvants, souverains, les disjoints dans un rêve d'encre flottante, mirages humains, graciés à toute extrémité entre deux tortures, chandelles refaçonnées par les cisailles de l'air, le seau, pour respirer juste une fois de plus, d'eau tournée au piège qui flambe et repousse beuglant dans la libre pureté de l'invraisemblable. C'est folie d'attendre là, folie de lâcher prise, soit écorché au supplice, soit dehors où cela s'arrête, à vol d'oiseaux de pierre, dans la ville qui reste la ville. La conscience s'emballe alcool à 360 degrés, démente de lucidité, mèche sifflante qui se consume d'une révolution aérienne à l'autre. 100 gouttes d'effroi, 200 coulures sur plage de verre. La vie plonge au bout du temps, de colère outragée en résignation à rebours, panorama luminescent de paix obligée à l'abandon. Fluidité rognée, décomposée à 40 mètres par seconde carrée. Vue d'ici, la mort ne sera pas un dénouement, mais qu'elle marque une halte avant la chair dans les os et le geyser de sang, lévitation à fleur de sol qui garde les sauteurs intacts dans une imagination assaillie, un cœur de supplication.